ngati phone yanu inabedwa mpaka na inuyo kukanika kuipanga locate koma smartphone, ndi chifukwa choti inuyo simunayike application iyi. Application imene ndi amatchedwa kuti Crookcatcher, ndi application yophweka kuipeza komanso yophweka kugwiritsa ntchito. Mukhoza kuipeza pa Play Store, muipanga install kumeneko ku phone yanu. Application imene umapanga install ku phone yako imene ukufuna kuitetezayo. So ukaipanga install umaipanga open, and ukaipanga open imakutsekulira kuti uike email. So pamene pamafunika kumvetsetsa for anthu amasokoneza. Email imene mafunika kuti uike pamenepa si email yoti upange login. Suika email yako, umaika email ya munthu amene uli na umakhala naye close, kandi makolo ako kandi partner wako, munthu oti kumene kukhoza kufikira information phone yako ijatati yabedwa. So umampanga install ku phone kwakoko, ukhoza kumpanga install ku phone ya partner wako uja, ndiye ku phone kwa partner wako uja ndikuti uika email yako kuti ngati phone yake ingabedwe information ifikire ku phone yako. Koma papati ndipangeni focus za phone imodzi, ndiye wampanga install ku phone kwako waika email ya partner wako. This is how it works. Munthu akakhaza watenga phone yako ndiyo loka, ndiye akufuna kuitsekula, password kapena pattern kapena pin ikangopanga mismatch imene angaike ujayo, Crookcatcher uja amapanga snap kugwiritsa ntchito front camera ya phone ija, kumpanga snap munthu uja ndi kuchitumiza ku email ija unayika ija yoti zilandira information ija. And the good thing is akamapanga snap kuja amatenga ndi location yomwe nkukutumizira iweyo. So it's very easy kuti munthu uja umpange locate kuti watenga phone, kuti umpeze kuti phone yako ija uyipange recover. You understand? So it's not that big kuti munthu uyipeze phone yako. Isimene mangofunika ndi kuti udziwe zinthu zofunikira kuti uyikemo phone yako ija isanabedwe. Thank you for watching my video. I hope mupanga benefit ku video imeneyi. So please pangani subscribe kuti ma video ena otsatira asamakuphonyeni. Ndine Tom Panda, and the next video tikhale kuphunzitsana how to track your partner's location using your mobile. Tungochitira anthu amene amakhala osakhulupirika ngati kumanenezo ndopita ku church akuyenda njira zawo. So the next video I'll be focusing kukuwuzani anthu kuti mmene mungapangire kuti muziwe kuti uchama nduzi zoti apita ku church ichi wapitatu kukacha. Thank you guys, love you all, see you in the next video. Thank you.